tere Jõgeva ja tere kõiki lugupeetud Eesti ja Jõgeva Eesti külastama 15. Riigi kohtumisele. Ma lähen sinna.
aga küüslaugu festivalile tuleb ikka. Täna on rajamine siis Martin Kipal, algul kogunud 34 punkti. Täna muidugi on sellised tiimid ja sellised haamutud kohale, et kes kogu ja käima läheb, nii haamutan jala kõrge. Nüüd sain mina ka aru nii palju, et esimene voor roomub seda mingi, et pärast starti esimene kurv on paremale. Ehk on välja.